Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Karibu oleng olaing'urani le Maasai Channel. Aji nanu Ezekiel lenkang' ole Nairowua. Atii taata ena murua e Ngorongoro, aewuo naa aduare ena mama naasita naa esiai Enkai naa esiai eranyare. Mama, karibu oleng Maasai Channel. Ashe oleng. Amaa taa nkarn inonok kai kijia? Aaji nanu Magdalena taa nkarn enkibatisa naaji enkarna orpayian Enkakenya Sirua. Neeku atajeuo sii anyor Yesu tukul. Ee. Amaa dii ena naji nikiji Enkakenya Sirua, keng'ae apa nikidung'oko? Orpayian lai. Ina olong' ake pee kiriku? Ee. Kake kinyor apa oleng? Kaanyor oleng. Iyie enedukuya torpapa au iyie ake openy? Akara ake ene katikati. Ee. Amaa orpapa keeta ntasati aja? Kira iyiook ong'uan. Ee. Ira iyie ene katikati? Ara nanu ene katikati. Oh, hongera sana. Ashe. Kitii esidai nanyor ake orpayian lai mpaka tanakata nanyor ake sinanu mpaka tanakata. Ee. Amaa taata iyie amu mekure idimayu tiatua ena maisha tenakata mekure eyieu ntoyie tukul netum netum nkainit enye, amaa naa iyie idanta amaa iyie tenduata ino idanta kenapa maisha inyi sidai au ena taata natii taata? Ore naaji enaa te yiok duo iltung'anak kituak, ore naaji naa sidai enaa enooltung'anak enoontomonok are ashu oloidim ayama uni, kake ore taata tena kishon nikitii nikidolta ajo meekure idimayu. Naa ijo iroro taata intae taata etagolo maisha kake taata etelelia maisha amu ore apa nekua katitin negol naleng' amu meetae apa mpisai neeku nkishu ake esujitae meetae enkae toki kake ore taata ninotoki mpisai neetae ake eramatare kake ing'or ake ejoitoi egol maisha neeku ore tenakata nemeekure idimayu toonkera ang' amu meekure ninche eyieu ina kiama apa nikiata yiok ee. Matushukunye enaalo eranyare, kanu apa interu esiai eranyare? Aiterua apa nanu eranyare tukul ara kiti, aiterua apa eranyare aata nkera are. Naa ke akatijing'a apa kanisa yiolo ake paajing nanyorru ake teneranyi pii. Nikiponu aatum ilaranyak ootupukutuo lijo ilo Agustino, ore taata paaning kulo sinkolioitin le Agustino nanyorru pii. Neeku akayieu ake naranyita, neeku akayieu nainining naa kayieu ake sinanu narany. Nalotu amayieu aaku emalimui e kwaya, nalotu amayieu aaku mwenyekiti e kwaya. Neeku taata taa kaitaki kwaya sinkolioitin, aitaki kwaya sinkolioitin. Naiteng'en kwaya pii ometijing'a tukul inkwayai nairowua naleng' nikihomo mpaka Suguma, nikipuo maape alang' enkare apuo noo Zanzibari, nikipuo noo Mbulumbulu, kake ore toi enikirany enking'asia ake. Neeku tinewueji apa nanu aiterua atum ena siai eranyare. Amaa dii enapa kata piinteru ena siai eranyare neeku kingira ena siai aiko homo tupuku homo wuejitin tofauti tofauti, itu duo apa kiyaki enyamali tiatua ormarei lino? Itu ayaki amu ore duo egol toi ore inakata apa naa eton ake duo kitii kanisa, eton metii ejeunoto. Kake yiolo ake taata peelotu ajing ejeunoto kalotu ajo abaraki nelotu aaku aimarita orpurkeli. Nalotu aimaa orpurkeli ogol naleng' tenkaraki ejeunoto. Kake yiolo naake paaimaa kulo purkeli nelotu sinye Enkai aitashe. Basi neeku taata nalotu atum isinkolioitin lainei. Ore isinkolioitin lainei naa maton duo nanu nadung'u osinkolio, tenairura akairura ake nadumunye aranyita. Ore ake paadumunye aranyita ijo ore ake peekenyu naarikino. Neeku ore taata enaiko yiolo ake pee atum osinkolio nairekodi ata ilo sauti le polepole paatumoki taisere atayiolo. Paa kalotu taa taata apik irbitii. Neeku apik lelo betii duo apik errepeta. Neeku naa tinewueji apa nanu aewuo aiteru esiai eranyare nalotu taa taata aiter ajing nalotu aaku aewuo aaku oltung'ani oewuo aibung' Enkai esidai. Ore taata nkera ainei ebulu neeku etubulutua eyiolo Enkai. Ore ake peebulu eyiolo Enkai nikiaku naa taata iltung'anak atajeutuo. Naibung' apa aomon Enkai nalotu Enkai aitaki orbarnoti lai. Neeku orproducer tenakata. Metaa ore oshi nanu aoshito kulo sinkolioitin lainei naa ninye laitakita. Amaa kai apa ikununo maisha ino eton itu ijeu? Ore apa maisha ai eton itu ajeu natang'asa aimaa orpurkeli ogol naleng', ogol naleng' amu katii apa abori naleng'. Neeku duo ore apa inakata kara oltung'ani menati oleng'. Neeku taata kegol naleng, yani ore taata nkera ainei naa keiteseka, naa kadung' irkujit, namir irkeek, ata nkariak naokoki iltung'anak. Kake iyiolo ake paalotu ajo naalotu Enkai adumu, ore naa amu ore inakata apa naa idialo apa atii enkalo ontoiwuo ainei, naalotu ele payian lai aing'oru, naalotu Enkai adumu aimunye ele payian lai, nadumu sinanu ele payian lai metayiolo Enkai. Neeku nejia apa ikununye maisha, kake ore tenakata atamayiana Enkai amu aewuo anyok apik inkera shule, eetuo nkera ainei aisuma metaa maata tenakata enkerai nemetii shule. Kitiaka nai kihomoita te kwaya kigira amanaa nikipuo wuejitin neepaasha. Amaa duo itu kiyaki labda enyamali tenkalo papa kwa sababu idim taa nilo mpaka ewiki eton itu ishukunye ang'. Metii ake enkolong' labda naa tagore kidogo nejo kanyoo ena siai nilo ake duo nilo aton ewiki pookin nyoo itu etum enkiti nyamali? Itu etum amu yiolo peelotu atum sinye alotu ayiolou Enkai naa inakata sinanu aewuo atum ena kipang'ata nagira amanaa metaa meekure eeta enyamali tenkalo Enkai. Naa oltung'ani onyor Enkai oleng'. Aja sinkolioitin tenakata liata? Aata sinkolioitin kumok, kebaya 20 orpise. Amaa dii ina olong' ele sinkolio le dukuya laa ninye interua arany, kitiaka nai endetdetua. Amaa ilo sinkolio kejo apa? Ekejo papa lai ntaiki engolon namirie irmang'ati. Ejo papa lai ntaiki engolon peyie amirie irmang'ati nikincho eng'eno nagut peyie alotie dukuya amu etii enakop irkiku netii nkoben kumok etii nkop emetii enakop irkiku netii nkoben kumok etii iloipang'i. Hongera sana. Amaa ina olong' duo piinteru atum ele sinkolio, kanyoo itaasa amu kitolikio nai ajo kiata tenakata studio naa orkijanai lino orproducer. Amaa inakata nayiolo ajo etaa miata inakata studio, kanyoo itaasa mpaka oshomo rekodi ele sinkolio? Akatotona ake nanu arany, narany ake napik tukul arrepeta pookin naidip, neeku akaranyita ake. Ore naake naton, amu ore apa ena ayieni ai, ore etii aiteru akeyie etii form 3, neiter enkayieni atum aing'oru ewoshoto onchomboi. Metaa ore taata te shule, tenejokini duo nkera inkieni ibadani, neiter ena ayieni ninye aaku ninye oloton tembata onchomboi. Nelo apa aiko nejia, ore naake peelotu alotu aidip ina sekondari aidip form 4, nelotu alo nedung'uni kanisa nelo chuo. Ore ake peelo chuo, nelo aisomea udaktari, nelo Enkai amayian, ifauluo tukul, netum inchetii pookin. Kake eewuo anyorru ena siai naleng'. Kesiai naipotokino apa tenkai pii. Basi nelotu naa taata ore ake piiteru alotu aitobir inchomboi, neiter airekodioki irkulikae tung'anak, najoki taata mama, yau siyie oloshi sinkolioitin linonok lijo taata maeu alotu aokoki. Nalo taa taata. Neeku naa nalo aitobir lelo sinkolioitin, naitobir 2, naitobir 3, naibung taa aikunaa nejia metaa taa taata keloito ake dukuya. Kai tenakata ikununo maisha ino duo tiatua ormarei lino? Mee torrono maisha ai, kesidai maisha ai tenakata. Tukul, sidai maisha ai tenakata amu ainoto ake irbarnot oinoto isiaitin, naata apa iselenken uni amu ninche apake nanu atoiwuo, naa ore ake tenakata sinche mee torrok maisha, sidai ake maisha enye. Ena siai naa keranyare enye naishoo irkumok meshomoita shule. Ina ake naishoo mee papa lenye ake oidimie, Enkai ake naidimie, neng'amu serkali, neeku taa nisomeshai inkera, neoriki Enkai abol elusie ake duo minoto nkera enkidimata. Kaja tenakata sinkolioitin liata? Aata sinkolioitin 20 orpisiai. 20? Iata le video? Maata le video. Kanyoo pee itu intau le video? Eton itu aitai kake taata ake naitai. Paa kai nai iyieu nibaya tiatua eranyare oleng'? Kayieu nai nailep oleng', metaa kayieu nailep oleng' amu ore eranyare ai naa enkipototo apa naipotoki Enkai. Amu yani kainoto ena toki akanyor oltau tukul. Metaa kenkipototo apake ena naipotoki Enkai, kaata apake enkipaji. Neeku naa kayieu naitubulu ena ranyare ai, kayieu naitayu video, ajo nai ore taata ake tiatua ele ari naitayu ina video. Neeku agira ake arrerena peyie alo naa dukuya peyie aitubulu ena siai. Ai ore ninche entoki najoki ilaranyak ajokito mataa iltung'anak ooyiolo Enkai. Ematinyikaki Enkai amu tenimikinyikaki taata Enkai tiatua eranyare, naa kejing' oloirirua amu mitapaasha yiok Enkai metaa ore kijo yiok kira sidan, mikira sidan. Ore sii enkae, etijing'a olom. Metaa ore tanakata olaranyani nibaiki olikae tenedumu Enkai. Neeku ayieu naaji najoki ematapal olom amu ore enkishooroto pookin naa Enkai naata, Enkai naidimie pooki tung'ani. Neeku sidai duo enikinyorrakino kuna siaitin amu inakata kiaku iltung'anak oamayiana. Ore sininche intoiwuo naa kaliki ake ajoki emaidimie inkera metaa ore enkerai ino enidol ajo eeta ina kipototo neyieu nidimieki amu enkipototo naishoo oltung'ani Enkai naa enkipototo namayian ilmareita naa enkipototo naitubulu inkera. Nikiaku iltung'anak oonyor Enkai metaa ore eishoi ang' ebulu nikinyorru Enkai. Amu ore taake pee kinyikaki Enkai netumi enkanyit amu Enkai naata enkanyit. Metaa iyiolo ake piinyikaki Enkai niure intokitin kumok. Neeku ayieu naaji ake nagira ajoki intoiwuo ematonyok aiguan inkera ang' nikinyok aisho minoto orkuak lenkanyit aiguan inkera ebulu. Amu tenikipalaa inkera aa kunyinyik mintoki aata enkata nintoki alotu airorie enkerai amu tenebulu enkerai naa ikidol taatoi iyie ajo inyiaka aaku meekure duo itii esidai. Neeku edol ajo etaa ninye orng'enteeyie. Kake iyiolo ake piishuku enkerai etaana eton aa kinyi nebulu ake kiyanyit metaa edol ake ajo atii ake abori entoiwuoi ata ninye baa. Amu ejo taata apa irmaasai mitoki ashukoki oloonyo toyio metaa enaikash enishuku eton enana eton enilenyai eshal. Ore naa peegolu kiigil naa ashukoki mee kegila. Ore naake taata sidai enikisioki aiteng'en inkera ang' aa kutitik orkuak lenkanyit, orkuak leranyare, orkuak lenkai metaa sidai enikinyikaki intoiwuo nkera. Aisul entomononi amu ore oshi entomononi netaaniki inkera naleng' alang' orpayian. Ore taata tenemirorie entomononi inkera enkiti wueji toi eiguan orpayian inkera enyenak. Aisul tinye ilayiok. Ore intoyie nemelelek ake peenyikaki loomenye kake entoiwuoi entomononi. Neeku naaji ore ake piitubulu entomononi inkera torkuak sidai naa kebulu nena kera eeta enkanyit. Kebulu nena kera eanyiti menye, kebulu nena kera eanyiti ng'otonye amu itotona aisho nkera inonok orkuak sidai. Hongera sana mama. Olaing'urani le Maasai Channel, ore ina naa enkaranyani osinkolio le nkisisa naa nitoning'o siyie nitutumo akeyie siyie nkumok nilo siyie aiteng'enu tiatua ina siai enye eranyare. Kiomon ake piendelea asujaki yiok Maasai Channel, subscribe, share, like, comment, ntau akeyie ushauri ino kila kitu na ekidol nekiasishore sii. Kwa hiyo endelea kufuatilia Maasai Channel, Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.